Özellikle Star Wars'taki o lazer silahlar, o piu piu çıkan sesler nasıl yapılıyor dersiniz? Bir adet metal yay ve bir tane karton bardakla. Metal yayı bıraktık. Araya bir yere istediğiniz yere karton bardağı sokuyorsunuz. Şimdi tek yapmanız gereken hafifçe sallamak. Böyle salladıkça lazer sesleri çıkıyor. Çizgi filmlerde karakterler böyle yalpaladığında, başı döndüğünde kafasında kuşlar uçuşur biliyorsunuz. Orada çıkan bir ses var hepimizin aşina olduğu. O sesi bir adet balon ve şöyle minicik bir boncukla yapıyorlar. Boncuğu alıp balonun içine koyuyorsunuz. Balonu şişiriyoruz. Tuttuk, döndürdük. Hava kaçırmasın diye. Şimdi balonu çevirme vakti. Özellikle araba ile ilgili filmleri sevenlere şu iki arkadaşımızı tanıtmak istiyorum. Kutu içecek ve sıcak su torbası. Kutu içecekle araba sesi yapıyorlar, sıcak su torbasıyla da fren sesi. Nasıl mı? Kutu içeceğimizi aldık, tam ortadan değil ortanın biraz üstünden bastırıyorsunuz. Şu hale alması lazım. Şimdi olabildiğince içine rrr diye bastırarak bağırıyorsunuz. Rrr diye. İzlediğimiz aksiyon filmlerindeki silah sesleri bir adet kağıt ve bir tane kalemle yapılıyor. Yapımı da çok basit. Kalemi kağıda vuruyorsunuz. Dövüş filmlerinin olmazsa olmazı. Kemik kırma, boyun kırma, öyle bel kırma, çıtırdatma gibi her şeyin sorumlusu pırasa. Bakın mesela boynu kırıyorum. Bak. Geldik hepimizin canını dondurma çektiren o efsanevi Magnum reklamındaki o kıtır sese. Bu bir salatalık mucizesi aslında. Geliyor. Aynı. Aynısı. Ya. Bildiğimiz hıyar. Kandırıldık. Bakın görünce ben de inanamadım ama yağmur sesini sucuk pişirerek elde edeceğiz. Korku filmlerinde bizi ürperten seslerin olmazsa olmazı elektrik süpürgesi borusu. Bakın bir ucunu size yaklaştırıyorum daha iyi duymanız için. Karda yürüme efekti için bir tane paketin içerisine mısır nişastası koyuyorsunuz ve senkron bir şekilde sanki yürürmüş gibi ellerinizle sıkıyorsunuz. Aynı işlevi görüyor, aynı sesi çıkartıyor. Kuşların kanat çırpma sesini 2 adet deri eldivenle birebir taklit edebiliyoruz. Aldık, sanki bir kuş gibi çırpıyoruz. Atların ayak seslerini gidip kaydetmek yerine çok daha pratik bir yöntem bulmuşlar. Hindistan cevizi kabukları. Bakın o sıklıkla duyduğumuz kalp atışı sesini biliyorsunuz. diye. Bunu tişörtlerle hallediyorlar. Şöyle ki tişörtümüzü yan çeviriyoruz. Gergin bir şekilde tutuyoruz ve sağa sola eş zamanlı çekiştiriyoruz.